Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku, Esna Nala. Berita dipunka enggau kontrak ba 18 projek di negeri Sarawak ke beungkus 563 juta ringgit deka dikemaduka enda lama agi. Tu sekeda ari 95 projek ke beungkus 10.357 bilion ringgit ti dirintai nyadi projek kritikal laun nyentuk bulan Jun taun tu. Pekara tu diterangka ngagai Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, maya ke nemuai ngagai Bilik Gawa Sementara Opis Kereja Raya, JKR Sarawak di Sebekas Kuching dikena nentuka projek kritikal laun kena Hari Dua tu tadi. Penerang ke dibantai maya nya lebih agi bekaul enggau tikas pengawa ngaga 236 projek pemansang ke beungkus 28.67 bilion ringgit ke diatu benung dipejalaika. Datuk Amar Douglas Uggah ke mega Menteri Infrastruktur enggau Penyangkai Kapal, MIPD, bela diterangka bekaul 30 iti projek ke bukai ti deka diaduka. Tu nyengkaum projek jematan, bangunan opis, jalai alun, klinik, kuarters pengajar, kompleks lumba enggau pengawa ngaduka sekula repuk. Kelimpah ari nya bela diterangka bekaul 47 ari projek kritikal laun ke beungkus 2.394 bilion ringgit disadang tembu taun tu lebih agi projek ngaduka sekula repuk, ngaduka jalai alun enggau projek bengunan perintah. Semua projek nya dipelabaka tembu bulan September taun tu. Dulu ari tu, maya nemuai ngagai opis JKR sitak Bintulu kena Hari Enam tu tadi, Datuk Amar Douglas Uggah madahka JKR enggau MIPD deka ngatur seminar dikena nengkebang atur operasyen standard, SOP, numbuhka pelin enggau chara ngurang sereta ngemaduka projek sakit. Berita nangkanka tu. Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah andal tim tinju Sarawak ulih nempa pemujur mai pulai lebih ari siti midul emas ba Lumba Malaysia Sukma Kuala Lumpur 2022 ke deka diatur bulan September tu. Tu ku iya bepun ari meda penyulut ke dipandang petinju Sarawak ba Pekit Tinju Sarawak Terbuka 2022 ke diatur di Stadium Tertutup Sri Aman empai lama. Dan daripada apa yang dapat kita lihat, kita lebih kurang tahu di mana tahap keyakinan dan juga kemampuan pasukan tinju Sarawak dalam sukan Sukma. InsyaAllah kita akan boleh memberi beberapa pingat emas kalau beginilah keadaannya. Sasaran kita untuk tinju kurangnya tidak kurang daripada satu-satu mesti adalah, tapi harapan saya untuk melihat lebih daripada itu. Iya madahka pekara nya ngagai pemberita udah bejadika pengerami nutup Pekit Tinju Sarawak Terbuka 2022 di Stadium Tertutup Sri Aman kena Hari Minggu tu tadi. Kelimpah ari nya iya mega madahka Sri Aman tau bendar digagaka nyadi palan pemansang main tinju di Sarawak bepun ari timbal ke manah ngagai pekit nya. Dan saya, saya merasa bahawa pekan ini ataupun bandar ini boleh kita angkat sebagai pusat untuk kita meningkatkan tinju di negeri Sarawak dengan sambutan dan minat yang begitu meninggi sekali daripada rakyat ataupun warga Sri Aman. Dulu ari nya Presiden Gerempung Tinju Nengeri Sarawak, Saba, Datuk Rahman Lariwo bejaku pengelalu iya ngarapka Opis Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang ulih ngemendarka pengatur deka ngatur Pekit Tinju Nembiak Dunya Asia Tenggara di Sarawak. Southeast Asian Youth Competition boleh diadakan di Sarawak. Saya berharap dan saya pun penuh kepercayaan menteri kita bersetuju untuk mengadakan kejohanan yang lebih besar di masa akan datang. Terima kasih lagi kepada kementerian kerana telah memberi sokongan padu kepada kami di sini dan diharap kita boleh mengadakan kejohanan ini di masa akan datang. Nangkan nya atlet tinju Sarawak Delanil Magdalen Bong tauka dikelala enggau gelar Kilat Boy besemaya enggau naka alah mai pulai midul emas ba Sukma tu ila. Iya madah pengandal iya tu dikeringka agi enggau pemujur ba pekit ke digulu iya sebedau tu, bayak ke ba menua tu empu tauka ba tikas entarabansa. Saya bertambah yakin untuk Sukma kali ini disebabkan oleh kejayaan saya sebelum-sebelum ini dan juga latihan saya yang terus meningkat dan juga terima kasih kepada jurulatih saya yang meningkatkan intensiti latihan saya, program latihan saya dan juga terima kasih Persatuan Tinju Negeri, Majlis Sukan Negeri, SAC juga yang menyumbang dan membantu dalam setiap persiapan saya, menyediakan kemudahan latihan juga kepada saya. Dan juga saya bertambah yakin juga untuk mendapatkan pingat emas. di Sukma 2022 di KL. Kelimpah ari nya siku agi atlet tinju Sarawak Jackson Chambai Ikeh madah kediri deka chakah agi nyikap diri sebedau Sukma diatur. Saya Jackson Chambai NAK berasal dari Saratok Ulu Krian. Saya lepas ni, lepas game ni saya akan training lebih kuat lagi supaya untuk mendapatkan pingat emas untuk Sukma 2022 di Kuala Lumpur. Agi idup, agi ngelaban. Ba Pekit Tinju Sarawak Tebuka 2022 ke diatur ba Stadium Tertutup Sri Aman, Delana Magdalen Baka disadang ngempu midul emas udah ke mujur ngalahka Muhammad Rizwan Muhammad Razali ari Rejimen Askar Diraja, RAD. Jackson mega ngempu midul emas udah ke Muhammad Abdul Kayum ari Kunsil Lumba Menua, MSN, matak diri ba pekit renggat final. Tim Sarawak mega mai pulai dua midul emas ari nengah Rais Arshad Sulam enggau Muhammad Helmi Chieng. Kelimpah ari nya, Darren Cheng Yong Kui enggau Mohamed Rafiq Mushidi ngempu midul pirak lalu Muhammad Shawal Isham enggau Wilson Brain bela mai midul engkeraju. Berita udah tu. Seoul Mountain Bike Challenge deka diatur baru kena 26 ngagai 28 Ogos 2022 udah tiga taun diketuka ketegal pandemik COVID-19. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, Opis Menteri iya deka ngangkatka baru main Mountain Bike Challenge. Ini adalah peluang keemasan bagi DBKU untuk mempromosi trek kejohanan Seoul Mountain Bike yang mereka miliki. Dengan adanya peluang sebegini, secara tidak langsung ianya berpotensi untuk menjadi pemangkin dalam menjana ekonomi masyarakat setempat dan juga menyumbang kepada kemajuan sektor pelancongan dan sukan di bumi Kenyalang. Program nya deka diatur ba trek MTB Seoul Bukit Seoul Kuching ke bela disaup Malaysia National Cycling Federation enggau Gerempung Basikal Negeri Sarawak. Bisi lima kategori diatur maya nya kelimpah Cross Country Eliminator XCE iya nya kategori baru ba Seoul Mountain Bike Challenge 2022. Berita diteruska enggau penyiru Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas, Datuk Abdullah Saidol, datai ngabas Jonathan Bulet ke kala gawa nyadi raban media ke diatu benung sakit. Datuk Abdullah disempulang Sapit Direktor Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, Samuel Simon datai ngabas Jonathan kena hari dua tu tadi ba rumah iya di Lorong Wan Alwi. Maya nya Datuk Abdullah bisi nyuaka pemeri ari iya kelimpah bakih media ke bukai baka Kelab Media IM Sarawakian, Sarawak Press Photographer Association, SPPA, Kuching Journalist Division Association, KDJA, enggau Kelab Pengintu Pengelantang Pengereja Pengawa, Unit Komunikasi Awam Sarawak, KBK UKAS, bela mantaika penyiru nyuaka tulung. Jonathan kala nyadi tukang gambar enggau pemberita kelimpah kala gawa nyadi Sekretari Berita Tan Sri William Mawan. Awak nya mega dikena Datuk Abdullah minta gerempung enggau kelab media di Sarawak semampai nyaga pengelantang raban media iya ke patut ditulung. Berita dibiri. Bahasa isyarat nyadi batang chara berandau ba sida ti enda lansik ninga. Sapit Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti satu Datuk Rosey Yunus madah, mensia mayuh ke bukai mega bela tau belajarka chara nya ngambika ulih berandau enggau sida manah agi. Kerana kita ingin menggalakkan para peserta kita untuk belajar berkomunikasi dengan mereka yang mempunyai masalah pendengaran dengan kita menggunakan bahasa isyarat. Itu pertama, kita nak menggalakkan seramai mungkin boleh faham bahasa isyarat supaya sekurang-kurangnya kita ni boleh berkomunikasi yang asas. Tadi kita tengok sudah lagu Negaraku dan lagu kebangsaan dah pakai bahasa isyarat, dah mula menggunakan bahasa isyarat. Dalam masa yang sama, kita ingin nak memperlihatkan juga bahawa tidak ada seseorang pun anak-anak kita yang tertinggal daripada komunikasi awam. Iya bejaku munyi nya ba Pengerami Nutup Kus Bahasa Isyarat 2022 di Miri kena hari Satu tu tadi. Iya ke mega Kaban Kunsil Nengeri Bekenu enggau nya ngarapka kus ke diatur deka mai penguntung enggau pemaik ngagai bala penyereta. Berita udah tu dimuka. Mensia mayuh ditangkan ngambi bemalin ke ejensi media perintah ngulihka penerang tauka berita ke amat. Kaban Kunsil Negeri Telian Royston Valentine madah, semina ari ejensi perintah baka Opis Pemadah, RTM tauka ejensi ke ditumbuh perintah nengeri enggau perintah besai aja, rayat deka bulih penerang ke endang ditemu pengamat. Kalau kita lihat sekarang dengan adanya sosial media, sangat mudah kita menyebarkan pelbagai berita, pelbagai cerita. Tetapi maklumat yang tepat itu kita tidak tahu lagi oh, apabila disampaikan melalui sosial media. Jadi hanya melalui Jabatan Penerangan, RTM dan agensi-agensi yang ditubuhkan di bawah kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan yang kita boleh percayai info dan berita-berita yang disebarkan. Jadi Ia madah ke perkara nya mai program Infiesta Pentarama, hiburan bermaklumat, ceria berinformasi, ke diatur Opis Pemadah Sarawak di tapak Pesta Kaul Mukah empai lama tu tadi. Mayanya mega Royston muji pengawal Opis Pemadah ke ngatur programnya ti diungkup ke ngagai rakyat lebih lagi rakyat di benua pesisir. Ia madah pengawalnya engkeman dikena nyadung penemu engau penerang ngagai rakyat ti senutuk engau tuju penumbuh Opisnya. Nakak tu dulu edisi ngalih hari begulai maku Esna Nala. Berita ke sidak kita daripada dengan semua laman media UKAS nyangkong berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang kamat. Buka dulu.